Xov xwm txaus ntshai yom kuv ib tsoom me phooj ywg thiab npa nham kev tsis poob. Qhov no yog ib qho xov xwm uas kuv yuav muab tshaj tawm me ntsis rau peb cov kwv tij sawv daws nyob rau hauv YouTube los yog saum huab saum cua no. Nej sawv daws sim nrog xav seb hnub vas thib 18, lub vas thib 18 lub 7 hli xyoo 2024. Hnub no kuv yuav tsis hais ob tug tswv npe, tab sis kuv yuav hais Thaub Kos thiab Thaub Qhom rau nej sawv daws kom nej pab nrog kev khais npa nham. Tus Thaub Kos no nws ntiav ib lub tsheb kaus av tuaj kaus ib lub qua tsev rau nws. Kaus tau lawm ces nws thiaj li thov kom lub tsheb kaus ntawd nws kaus ib lub qhov uas yog Nplog hu tias hoob nab. Ces qhov dav yog 1 mev thiab 20, qhov ntev yog pob mas 2 mev, qhov tob yog 2 mev tawm na. Ces thaum lub caij nws kuj tsis tau los nyob thiab, ces thaum lub caij ntuj nag ntawd, nws uas lub qhov uas hoob nab ntawd mas nws tsis tau xov thiab tsis tau npog li. Ces ntuj los nag, ces lub caij no ces ntuj los nag ces kuv kuav dej mus rau hauv lub pas dej hauv ces puv nkaus. Yog li ntawd, hnub vas thib 18 uas yog nag hmo ntawd, tus Thaub Qhom no nws ob tug me nyuam, xws li ib tug me nyuam tub ho tus me nyuam ntxhais. Tus me nyuam tub muaj pob mas 4 xyoos, 4 xyoos ntau, ho tus me nyuam ntxhais muaj pob mas 2 xyoos ntau. Nkawd tau los mus ua si ze rau ntawm lub qhov ntawd ces nkawd thiaj mus kov lub pas dej ntawd, ces nkawd thiaj tau poob hauv, ces nkawd kuj tas lub neej txoj sia ib yam nkaus lawm thiab na. Yog li ntawd, thaum lawv pom ces ob tug me nyuam twb ntab ntab lawm xwb. Lub pas dej yog lub sab ntawm no, ho ob tug me nyuam yog ob tug ntawm no ntag na. Ces Thaub Qhom no tsis zoo siab tsis txaus siab thiaj kom Thaub Kos no los ntxiv thiab ntxiv qhaj, uas Nplog hais qhaj huam rau Thaub Qhom no. Thaum xub thawj ntawd ces Thaub Qhom hais tias kom Thaub Kos no ntxiv li 100 lab. Yog li ntawd sib tham mus sib tham los kuj tsis tau tej yom. Ces Thaub Kos no thiaj li tham los mus hais tias cia Thaub Kos no nws pab 30 lab thiab plaub hnab nplej. Yog li ntawd, Thaub Qhom no tsis nyob hav thiab. Yog li sib tham mus sib tham los, Thaub Qhom no thiaj li hais rau Thaub Kos hais tias, yog li ces cia Thaub Kos no ntxiv li 50 lab kib thiab pab tha ob tug me nyuam no kom tiav laug, nws nyiam li cas ces tha li ntawd. Yog li Thaub Kos no kuj tsis hav, Thaub Kos no hais rau Thaub Qhom hais tias nws tuaj yeem pab yog cas pes lawm, nws tuaj yeem pab 40 lab kib xwb ces ua lus tag. Tab sis Thaub Kos no tsis hav. Yog li ntawd cov lus no thiaj li tham tsis tau tiav ne tsoom me phooj ywg. Yog li nej sim pab xav thiab xeem kej seb Thaub Kos no lub qhov dej nyob ntawm vaj ntawm tsev, nyob hauv nws lub loog, nws lub vaj lub tsev. Thaub Qhom no cov me nyuam nyob puag tim deb li ntawm Thaub Kos no mus rau Thaub Qhom ntawd ces yog pab mas 200 mev. Tab sis yog vim li cas ob tug me nyuam no ho tuaj mus ua si poob rau hauv Thaub Kos no lub pas dej, ces Thaub Kos no thiaj tsis nyob hav hais tias tiag tiag tsis yog Thaub Kos no tua. Thaub Kos no los kuj tsis tau los nyob thiab, nws tsuas yog tuaj khawb cia xwb. Thaum tuag thaum poob lawm tsis muaj leej twg pom. Yog li ntawd thiaj li tau tag sim neej lawm xwb, tsis yog Thaub Kos no thaj meej tua. Ces Thaub Kos no tsuas pab tau li no xwb, ces Thaub Qhom no tsis nyob hav. Yog li cov lus no thiaj li tsis tiav, thiaj li yuav ua tau ua ntaub ntawv xa rau hauv nom hauv tswv. Yog li nej sawv daws pab xeem kej thiab ntaus laj qha seb ua li no ne, tog twg yog tog swb ho tog twg yog tog yeej. Tog twg tsim nyog pab tog twg pom los yog hais tias tsis pab los yeej tsis ua cas, nej thov sawv daws pab saib na. Thiab nej ho pab txiav txim seb Thaub Kos no nws tsis tau tua tab sis nws puas txhaum. Ho Thaub Qhom no ne, nws ob tug me nyuam tuaj ho tuaj mus poob rau nws lub, Thaub Kos no lub qhov, ho tau tag lub neej txoj sia lawm. Es Thaub Qhom no ne yuav kom Thaub Kos no hav tag huv huv pha lab no puas tsim nyog los tau tsim nyog? Nej sawv daws teb nyob rau hauv YouTube no los saum huab saum cua no. Vim rau qhov hais tias rooj plaub no me thiab yuav los ua loj. Yog li nej sawv daws cov nyob hauv kos maim, koom qhab dis, nej sawv daws nrog pab saib thiab. Kuv twb pom ib tug phooj ywg nyob hauv no koom qhab dis no nws twb tham tham txog lab viaj kos maim, tej zaum nws yuav nkag siab tau. Yog nws tau hnov lawm thov teb tuaj, peb thiaj li paub txiav txim cov lus no na tsoom me phooj ywg. Sawv daws nyob zoo, tham li no xwb, ua tsaug ntau ntau na.